Hvor er du? Du er búin að vera þarna í korter að reyna að komast þaðan. Og það rigning úti. Og engin hálka. Örgulega 15 ára, ekki með bílpróf. Spennandi. Hún er að syngja lagið Er á leiðinni, alltaf á leiðinni En samt, á sama stað Það heyrist þegar hún að starta núna Ég svona eiginlega að gera henni greið að hún sjá þessi að taka upp, sko, þannig að hún hætti þessu kannski. Sko, hann var hann í gang. 1, 2, 3, 4 cm. Hann var hann aftur í gang. Hún heldur okkur að bíllinn sem bílaðir eitthvað Það þarf bara að íta bensíngjöfuna Ný Hún hafði 5 cm núna maður Hún komin á sama stað á fyrir 10 minni síðan En hún að renna aftur upp að gattur Hún að renna á sama stað á fyrir svona hálftíma síðan held ég sko Æ, hún komin í 40 minni núna Samastáð fyrir 40 mínútum. Ó, alltaf voru hann í gang. Hún líki símana, spyrir hvort að þessi símana maður kenna. Og við erum að athuga það að klukkan fjögur, hún fimm á mótin til. Og þetta að gerast í gettóinuna sjálfsögðu, sko. Hún gefst ekki upp. Ef hún hefur komið á þessum bíl, þá hefur einhver annar keyrt bílninga. Það alveg á hreinu. Startar hann að vera búinn. Nú var Zoom eitthvað inn á þetta. Meira. Já, ég sem sé svona 15 ára. Hvað skýr 14? Nei, hún náði 5 cm og rennur 10 Ný Hún komin aftur á byrjun og reynd maður Hún komin á með lengi allan síðan ég kom Já, var maður svona vitlust að var maður 16 og 17 ára? Dalla Lásu,
stöldu þessu hetja. Þessi símanum hefur auglast að gefðu vel í bílinn með það, gefðu vel í. Já, veitir hvað ég að hanga lengi yfir þessu í viðbót, sko, mér eiginlega kalt á höndunum, sko. Hún að ná út úr götunni, það vantar bara metir upp á, þá hún komin út á aðalgötuna. Metir. Það spurningum að hringi metirinn og byrja hann að draga hann að hann metir upp. Hún komin út á götu. Hún komin út á hálfa út á götu, maður, hálfa metur. Nei. Hún komst út á... Nei, hún komin út á götu. Jó, þetta leið maður. Þeirri. RZ914, maður, við erum að tjekka hverja hennar bíl, maður. Corolla, hún komin hraðendur hana. Þetta að koma hjá henni, maður. Ég bara, þetta var ekki Corolla, þá er þetta ekki komið lengra en þetta. Kúplingin farin, ef þetta var í Hyundai eða eitthvað, þá er þetta bara ónýtt. Svona gerist klukkan 4 á nóttinni með þeim, ef það var að ræða þetta. Hún komin inn í hraðendurna. Hörðu, þegar hún komin á áfokastað, þá spurning, já. Það verður kannski eftir helgi, það föstudagskvöld, morgun, laugardagsmorgun. Og hún komin hóka. 35 cm. Herðu, hún komin hóka. Jesus Kristur eins og. Hann komin út á gatna á mótum. Þetta gerast maður. Það bara 8 mínútur og 25 sekúndur sem ég byrja að taka upp þetta myndband. Og það ekki að vera búið. Nei, komin húsbíll fyrir að þannig maður. Hann hlýtur að fara að hringja á lögguna. Þetta grínast. Ég að bíða þetta löggubíll í fóðum, sko. Bíp, bíp. Þú ert fyrir að það píka þeim. Hann hefur ekki eins og það sem mikil umferð, hann getur ekki fram úr þessi. Jú, hann átti að þessi á þessu núna. Nú horfur hann ekki á stelpunum, bara jæja við hann. Herði, og hvað svo? Hann heldur á hann. Nei, kerinn. Hann hefða það. Þetta að flyvídeó maður. Það auðvitað spáði, að ég hjálpa henni? Eða nei. Hæluðu. Það 9 mínútur og hún komin alveg að gatnamótnum númer 2. Heldum sér hann keyra hann að starta hann. Æ. Það sterkt í korolunni, sko.
Hann kominn alveg þangað. Nei, svo mætti eitthvað meira. Nei, ég búin að svo mætti bótt, sko. Strætó. Ég væri búin að gera hringin á þessum tíma, sko. Herðu, ég ætla að stoppa þetta núna, en ég skal lofa ykkur því, ég ít að play aftur þegar löggan kemur. Ok.